derdine, turnam yare selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yare selam söyle. Karlı dağların ardından, turnam yare selam söyle. Karlı dağların ardından, turnam yare selam söyle. O ça, Didem Hanım. Onca kam rê selam rusnena, kura tu kena. Nêro bername keme ya be, bername keme ya. Derek, ha, derek. Ti îta cemedîya, awxa şilîya, şepelîya, nîyo. Ma çi? Ama mi nîya cao de rindek mi dî, va îta na kilame de weş şona îta ra. Heq dame vengê to nêkero. Heq razî bo. Ma delalî, sonerê ma, eve kilame ame lê ma, ma ewro ameyme suka Mardin derîme, suka Mardin rê seba sima, seba xo û seba zonê xo meymanîye derîme. Ez îk derg mekerî, roja şima, demê şima xêr bo. De hadi Çîdema mi serd o, ma şîme. Şîme. Nîyadoxê ma yê delal, ewro ma kot derîme, na dem de ma yew suka kane esta, şima kî eke name mi va, şima kî ay zanê, tarîxê xo, ma vajîme medreseyê xo, pêro kanê, şarê xo, kulturê xo kî kano, ma na dem de Mardin derîme. Mardin şima zanenê zaf suko rindek o, suko kano. Lê ma de kî ewro ma vajîme Unîversîteya Artuklu Mardin de mamosteyê û wendekarê ma estê, ê ma de ewro ardim kenê, ma sîya dîna de ewro ma şehrê, ma vajîme suka Mardinî nas keme. Ma ravêr mamosteyê xo nas bikerîme, qesê bidîme de. Kerem ke. Namê mi Îbrahîm Bîngöl o. Îbrahîm Bîngöl. Xêr ama. Xêr mîyan, şima jî xêr amê. Xêr mîyan dîme. Ma ez îta mamostê Artuklu der o. Ser zonê ma ra mamostetî keno. Ser zonê Zazakî. Zazakî ra, Zazakî ra, ez Zazakî ew ken ma. Şima ser. Îşte cayê ma jî tabî, verdey tabî, ma nika şîme cêr ama. Şîme cêr, cêr de, cêr de jî cayê ma esto, îta ma resmî olarak cayê ma îta ro. Nika namê na bîna ma vajîme, na medrese çik o? Namê na medrese Îsa Medresesi vanê, Zincîrîye Medresesi vanê, di namê xo. Îsa Medresîye û Zincîrîye Medresî. Zincîrîye Medresesi, Zincîrîye Medresesi. Bê ma bigêrîme. Tamam, ma zerrê taraf fethe. Kerem ke. Mamoste, nika mi bala xo da ci, qayt kerd, çi ame mi vîrî. Verê coy demanê ver de şarê ma, ma vajîme kurne viraştene, hînî yo? Na kî zê kurna ama viraştene, hînî yo? Raşt a, zê kurna ana tayna girs a ma vajîme. Nika ma nika şikîme naye ra vajîme hewze. Havuze. Erê, hewza, yanî belkî dewa de ma şî bîrî mîrê ma bî, nika ma ewk de, nê, zê hewza. Îta ju înîyê ma esto, cor. Hînî yo, hînî yo. Hînî yo. Îta ra xo ra na Zincîrîye Medresî 700 serre naye ra ravêr. Tayê xo nê biçerexnê. Va 700 serre naye ra ravêr Îsa Sultan tar, hetê Sultan ra ama viraştene. Hetê Sultan ser. Îsa Sultan. Îsa Sultan. He, hetê der ama viraştene. Îta va şima dîyo no înî esto. Nî înî jara awxe yena. Nika tayê vanê na hetê ju sinif esta, ju na sinif esta. Wexto wendekarî wanenê. Vanê wa, tabî, qarşîyê jubîn de, vanê ke vengê dîna meşoro jubînî, cor de na awe verda ra, xuşa xuşa awe kuna ortê newkî, vengê domana, vengê wendekaran nêşono jubînî. A heto bîn ra jî tabî hetê felsefî de jî manê xo esto. Vanê cor de wexto ke o cayê zayend o, cao ke însan maya xo ra beno, hîna nîya teng o, îca ra cor yeno. Kuno na. Zê bîyayîş yanî. He, zê bîyayîş o yanî, sembolê xo hînî yo. Êno kuno na bîra girse, hewza girse, na hewze yanî cuyê însana o, însan tede se nişeno ro, uzeno ra, cuyê xo cîwîno. Cayê day sembolîze înî ken. Her kes tabî gorê vatê xo ken. Peki, ebe senê mîmarî amo viraştene? Ha, wulay no nika nê Mardin de nê medresî kulî pêro pîya hama zê cubînî. Zê cubînî. Tabî sonî ra cubînî. Nika na het de. Mîyanê xo de ferqî çin a zaf. Zaf çin a. Yanî mesela no înî onca çîyo nîya nêso, bîrê hawuze onca nîya esta. Nîya her çî sîmetrîk o. Yanî ma vacim jû keyber na het der o, jû na het der o. Jû ma vacim kubbe na het der a, ay jî na het der a. Yanî kulî sîmetrî yê, zê jûbînî. Zê jûbînî ame viraşte. Zê jûbînî, yanî tam sîmetrîk nîya yo kerdo. Mîmarî xo nîya ro. Nê, no îta tabî cayê, hani Tirkî vanê yaşayan diller enstitüsü, işte, no cayê tama unîversîta ma nê cayanê nîyanêna cêna, kîrî kena, îşte bölümanê xo îta dana viraştene. Ma tabî. Nika no cor jî esto, cayê qatê corên esto. Qatê corê esto, îşte îca odê ma estê, sinifê ma estê. Şima ke wazenê ma îca jî, ma şime qatê corînî kî uca kî bala xo bidime ci, uca kî bivînime. Bê mamoste. Maşallah mamoste, cayê xo zaf berz o ya. Ha, îta zaf berz. Hînî yo? Îta Sûrîye jî aseno, sînorê bîn. Îta serdê îta kî zaf o ma vajîme. Öyle. Deşta îta kî zaf weş a mamoste. Na, raşt deşta îta jî zaf weş a. Îta ra vanê deşta Mêrdîn ama heto bîna jî vanê Deryayê Mêrdînî. Deryayê Mêrdînî, Denizê Mêrdînî. Ma coka raştine kî zê denîz aseno yanî. Tabî nîya cor de ke nîya qayt ken însan, wexto ke îta jî hêgay mêgay ramitê bî kewe, çunkî îta ra qayt kerd zê ewkî, zê denîz aseno, derya aseno. Çiqa rind, çiqa rind. Zaf weş o îta. No corin çik o mamoste? Na jî qela wa, na qela. Kela wa, hînî yo? He, kela. Kela Mêrdînî ya ma vajî. He, kela Mêrdînî ya zaf kan a. Cor tabî zaf hîra o corî de. Ma ez bi xo nêşîyo mi nêdî ama nika qedexe ya, yanî yasax a, kes nêverdanê. Uca dayîna berz o ma vajîme. Berz o tabî, berz o tabî, verde cao stratejîk o yanî. Wextê verî de yanî qumandanî mumandanî. Savaş de ma vajîme, şer de hînî yo. Kamî ke îca ew kerd kes nîşkîno ew ca biciro yanî zept bikero. Ayet ra zaf êk hanî îşte tabî ayta ca, her ca êno asayene, mesela vacî tu şewe çilê, tabî şewe tu çilê êka, ê Sûrîye vînena îta ra. Nêzdî yo yanî. Tabî nêzdî yo, sînorê xo na het, na het jî Qiziltepe îta. Zê tas asena îta ra, êka hene de. De bê ma şîme, mamoste, bê ma şîme. Mamoste, îta herhalde ez bawer ken, sinifa öğrencî ya, hînî yo? Ya, îta sinifa öğrencî, xora Ehmedê Xanî sinifî ya. Namê sinifê Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Îta kî nusneno, nuşto. He, Kürt Dili ve Kültürü Ana Bilim Dalı nusneno îşte. He, wendekarê ênê şima îta derse danê ci, hînî yo? He, wendekar jû sinif ama jûyê na wa, ma îta derse dame ci. Tay sinifê ma nê bînî jî estê, cêr de jî ma dame ci. Heq şerefê şima var kero ma vajîme, Heq kemanîya şima medero, rind ke şima zonê ma, ziwanê ma danê nusnayene, danê naskerdene, danê qesîkerdene. Eyvallah, çima ser şi, Heq razî bo, şima jî amê îta, hondê qefelîyay amê îta, Heq jî şima ra razî bo. Ê jî programê şima jî zaf beğenmiş ken, şima zaf, şima jî aynî zê ma, keda xo jî zaf danê ser zonê ma. Weş û war be. Şima jî weş û warî be. Weş û war be, Heq razî bo. Ma ve xêr dî, roza to xêr bo. Şima kî xêr amê. Xêr mendîme, xêr mendîme. Namê mi Ali Asker Bal o. Ez hunerkend o. Mardin Artuklu Üniversitesi de xebetîn. Mardin Artuklu Üniversitesi. Ya, îta Güzel Sanatlar Fakültesi esta. Ya. Ez resim bölümünde xebetîn. Na kî ma atölye min a. Şima xêr amê atölye mi. Wertê xêr de ve, xêr bivêne, ma zof bîme sa, resmê henên, resmê rindek estê ke. Nika mi xeylê nîyada, nîyada, nîya fetelîyo, komela Hîtîtî ser o ti jêde resmê xo ew kerdo, ardo meydan. Çinay rê Hîtît ser o qesey bikerdêne? Hîtît ra ez zaf hes ken. Yanî Hîtîtî zaf özel ju ewka, yanî zaf özel uygarlığa. Çünkü yanî zê şarê Alevî ya, sê ma, îşte, se roce ma sera teberika, Hîtît de kî teberika. Hîtît de kî roj, tîj, her vajîme, tîj teberika, Kutsal, hen vajîme. Hen kutsal a. Hîtît de kî, komela Hîtît de kî hen kutsal o, hen jê ewk teberik o. Ya, ez coka ez Hîtît zaf hes ken. Ez, yanî coka ez îna ken resmê xo. Ya. Nika ma na, no resim ser o, tenê ma rê qesey kena, çi nus ew kerdo, ardo meydan. Nika îta roce esta, jû kî şewe esta. Nika nê kî gayê asmênî. Gayê asmên. Ya, ya. Jû roce vecîno, jû kî şaye vecîno. Îta kî asmên, îşte Hîtîtî yo. Gayê kî zaf ewkî, kutsal ê, zaf teberikî. Vanê ke seba gay, seba gawu vanê ke îşte dîna, yanî tîj, tîj ewkê, çitur vajîme, ewkê gay ser o. Ya, ya, ya. Yanî îştirîyê gay ser o, hen vanê. Çinay ra aye vatê? Yanî gay zaf ewkê muhîm ê seba dîna. Çunkî se kenê, yanî se xebetînê, gay yardimê dîna keno, bereket dano dîna. Ê kî vanê gay, ya, Tanrî, Tanrî bereketî. Henar esta ser o. Ya, nar esta. Jêde resmîno xo de henar tu virasto. Çinay rê? A kî teberik a, henarî kî hem zaf renklî ya, zaf bereket temsîl ya, bereket a. Hem kî zaf teberik a, hem Hîtîtlere zaf teberik a, hem kî ewro seba ma, seba însanlik nara hona zaf teberik a. Ez kî coka nar ken resmê xo. Îta kî Hîtît, şarê Hîtîtî se ew keno îşte. Onca îta kî nîyade. Onca îta kî ga esta. Onca ga esto. Pelge, destê pelge esta, ya, ya, ya. Îşte non esto, îşte şarab esto. Îta bereket esto yanî. Zaf bereket esto. Her ca de bereket esto, her ca de bereket esto. Çi rind. Nika Mardin de jê to hunermendî estê, an jî îşte seba dereqê Mardin ser o sanatkar hen vajîme, estê çin ê? Ya jî î çi virazenê, î çi nusnenê? Îta zaf estê, mesela ewk esto, cam altı resim vanê ma, cam altı. Ya, ya, nê şahmeran, sawmaran virazenê. Ama sayê moru. Ya, ya, sayê moru virazenê. Cam altı çok, îta zaf ewk o. Zaf huner o, zaf muhîm o. Karo do, zenato de muhîm o ti vana. Îndî ewk esta, Nasra, Amkê Nasra esta. Nasra. Ya, ya, Amkê Nasra kî Suryanî ya, Hrîstîyan a, serê daye herhalde 100, Se serra jêde ya. Ya, ya, zaf. A çinay ser o gurîna? Hona kar kena. Hona kî kena. A se kena? Ya, a kî ewk kena, no Hrîstîyan îkono virazena ya, Îsa, Meryem, Sawmaran, îşte Aziz George, pêro, pêro virazena. Çi rind ya, ya, a kot der a, ta ra, îta ra îta, a kî îta ra ewk kena, xebetîna. Ez wazen şima bêrî atölye daye. Rind beno, zof beno. Mesela o se bikerîme o waxt, o siro se bikerîme, ma îta bername xo biqedenîme, reportajê xo, qesa xo biqedenîme, şêrîme lê nîyajnîya Nasra. Se vana? Hem bikerîme. Nîyadoxê ma yê delal, ma badena some lê nîyajnîya ma Nasra. Pêre, pêro pîya şêrîme. Ma ra honde. Hadi. Nika nîyadoxê ma yê delalî, nîyajnîya ma, amozira ma, hen vajîme amika ma, zonê ma, zonê ma nêzonena, tirkî aye de. Tirkî kî honde nêzonena, ez vajî. Arabî zana, Suryanîce zana. Arabî, Suryanîce rind qesey kena. Suryanî sanatkar a. Resim virazena. No resim kî ewk kî îkon vanê no, hanî Încîl de meselî estê, şenikî estê. Dînê Hrîstîyan de. Ya, ya. Fîgurê dîna virazena, îna boyamiş kena, ebe kök boya ewk kena ve zaf ewk a, zaf meşhur a Mardin de. Amkî. Aye de tenê qesey bikerîme. Teyzeciğim, merhaba. Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyalım mı? Evet, evet. Bir kendinizi tanıtır mısınız bize, seyircilerimize? Ne zamandan beridir yapıyorsunuz bu sanatı? Babandır. Babadan kalma bir sanat. Evet, evet. Pîyê xo ra mendo. Evet. Nasra Şimses Hindi. Nasra Şimses Şimmes Hindi. Adınız bu sizin galiba. Bir dakika. Nereye gidiyoruz? Meso. He, fotoğraf musnena ma. Ya do ma delal, sima kî eve çimunê xo vînenê, ci rê sergî kerdo ya, suka Îstanbul de. Ci rê sergî kerdo ya, ci rê katalog kî viraste. Bide mi, bide mi, bide mi moa mi. Başbakanê ma leye der o. Bakanê ma leye der ê, sima kî vînenê eve çimunê xo. Mamoste Ali Asker, ti kî bimusne. Cinîya başbakanê ma, xanima başbakanê ma kî leye der a. Hên vajîme, nîya de, nîya sima vînenê. Fatma Şahin esta, bakanê ma mi va, Fatma Şahin uza ra. Recep Tayyip Erdoğan, başbakanê ma uza ro. Emine Erdoğan, xanima xo uza ra. Ya do ma delalî, naye rê vanê ke Saê Moru. Hetê Anadolî de, hetê ma de vanê ke Saê Moru. Saê Moru virasto, ala ci ra pers bikerîme, Saê Moru çinay rê virasto, hetê Anadolî ra amo, sike hên nîyo, mamosta Ali Asker? Ke Tarsus de esta, Dersim de esta. Heya. Anadolî de zaf ê, zaf. Anadolî de, evet. Jüyo bîn pers bikerîme ci ra. Seba dîne. Nîyadoxê ma yê delalî, sima rê çîyê vajîne. Aziz George. Nîyajnîya ma Suryanî ya, Suryanî ya. Ne ki, Anacığım, bir de bunu söyle bize, bu ne? Bu Aziz George. Aziz George. Ne kadar sürede yaptın bunu? Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorsunuz. Hiç. Tamam. Çok fazla rahatsız olduğu için ya jêde tenge mekerîme. Embazê mi nîne oncenê xo ra. Yanî, sike nusno. Bu da A, nawa girse pers bikerîme. Ora dima kî ci ra xatir biwajîme. Mamoste Ali Asker. Ney bimusnîme, ora dima kî xatir biwajîme. Anacığım, bu nedir? Bu kırk. Bu erbihnen. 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 Bu mette. Mirqis. Aziz. Bu mette. Bu Mirqis, bu Luqa, bu Yuhanna. Matta, Markos, Luqa, Yuhanna. Evet. Merbihnen. Merbihnen. Evet. Değil mi? 40 şehit. 40 şehit. Tamam. Kilise var burada. Ha, burada var, evet. Ne ki ya, zonime. Anacığım, hastasınız. Ben sizi çok fazla rahatsız etmeyeyim. Çok teşekkür ediyorum bize verdiğiniz bilgileriniz için. Sağ olun, sağ olun. Mardin'de olmak, sizlerle olmak. Ben Türkçe bilmiyorum, Arapça. Arapça biliyorsunuz. Evet. Belki televizyon sen girdim. Arapça konuştum. Biz seni birçok televizyon kanalında gördük. Gördük. Arapça. Evet. Ama biz de Arapça anlamıyoruz. Evet. Ben çok teşekkür ediyorum size. Mardin'de sizin gibi değerli bir insanla tanışmak çok güzeldi. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma onca berdewam keno. Nika na dem de lê ma de yew waya ma esta. A, ma vajîme zanayîşê Mardîn ser a ewro ma çarexnena. Ma nika na dem de kot derîme, çarşî Mardîn derîme, çarşîyo kan ma vajîme. Nika sifte ma waya xo nas bikerîme, a malumat bido ma. Reyna kî yew surprîzê ma esto şima rê. Way xêr ama. Sima xêr ama, xêr mi de be. Xêr mîyan de me. Senîn a, rind a? Rind a, nêweş, tu weş be. Namê to be xêr? Ti se kena saete? Weşîya to, Heq razî bo. Namê to be xêr? Namê mi Sevîm a. Sima xêr amay, serê û çimanê mi ser amay. Ma zaf şa bîme, sima îta dî. Çima ser, çima ser. Ti Mardîn de se kena tîya? Bira, ez îta zonê ma ser o xebetûn. Hîrê çar aşmê îta ra ne. Wendekar a îşte. Wendekar an, zazakî ser wanon, hem gurîn îta. Heya. Weş war be. Heq, Homay ma vajîme kar gureyê to heçî nêbero. Allah Allah. Ma ewro şome kotî? Ma ewro wazenme ke sima rê, hunermendê de Şahê Moru îta esto. Hostayê. Heya, hosta o. Hewl mordem o. Ma wazenme ke sanata dey ser malumat bidme sima, îra malumat bicêrme. Sima ser. Ma se bikerîme, serd o. Ma cemedîyayme. Ya zaf serd o, ez kî zaf serd î. Çün ama ti meyman a, to zaf bekleme kerîme. Tamam, de hadi ma şîme, de hadi ma şîme. Hey, hey, hey. Evet, ma nika dukan tîya ro. Ha, no dukan o. Ya, no dukan o. Ma nika şîme zerre, zerre germ o. Tamam, kerem ke. Ma bi xêr dî. Bira bê ma ronişme îta. Nê Sevîm a, ti va ke ma bi xêr dî, hostayê ma zonê ma zano? Nêzano. Nika hostayê ma zonê ma nêzaneno, hama ma wazenme ke zonê xo ey musme. Wila o çîyo de zahmet o, nika na dem de nêbeno. Nîyadoxê ma yê delal, ustayê ma zonê ma nêzano, ma dê de tirkî qesî keme, şima kî qusurê ma de nîya mederê. Merhabalar hocam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız? Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Şimdi Sevim arkadaş bizi çarşıda gezdiriyordu, sizden bahsetti. Evet. Çok güzel Şahmeran portreleri, resimleri yapan bir ustamız var dedi. Evet. Seni özellikle oraya götürmek istiyorum dedi. Biz de sizi ziyaret etmek istedik. Hoş geldiniz. Öncelikle isterseniz sizi bir tanıyalım. Buyurun, kendinizi tanıtın. Adım Ebu Burak. Ebu Burak. Evet, 30 yıldır, 35 yıldır bu çarşıdayım. Ve Şahmaran'la uğraşıyorum. 35 yıldır bu mesleği yapıyorsunuz. Evet, 35 yıldır Şahmaran'la uğraşıyorum. Şahmaran sadece, evet, Şahmaran resimleri, evet, portreleri ve onunla ilgili bu sini üzerine yapıyorsunuz. Evet, bakır dövme şu anda. Sadece bakır yapıyorsunuz. Bakır ve cam altı. Cam. Evet, eski. Yani camın üstüne. Evet, eski teknikle camın üzerine. Peki nedir o teknik? Bize biraz anlatır mısınız? Yani 18. yüzyıldan kalma bir teknikle geleneği sürdürmeye çalışıyorum. 18. yüzyıl. Evet. Maşallah. Peki hocam, ben özellikle Şahmeran üzerine sormak istiyorum. Yani siz bu tabloları diyelim, bu bakır üzerine çizdiğiniz şeyleri yaparken, evet, neler hissediyorsunuz? Her yaptığınız portrede farklı bir şeyler hissediyor musunuz? Yoksa artık bir standartizasyona bağlayıp her gün aynı şekilde mi çalışıyorsunuz? Hayır, bütün insanlar birbirine benzer. Ama hiçbir insan hiçbir insana benzemez. Evet. Yani benim çalışma sistemim ve yöntemim budur. Çünkü her bir şahmaran bir insanı temsil ediyor bende. Evet. Yani her bir şahmaran bir ruhtur. Şimdi madalyonun iki yüzü var burada. Evet. Madalyonun bir görünen yüzü, bir de görünmeyen yüzü. Ve, evet, insanın bir görünen yüzü, bir de bilinmeyen iç dünyası var. Güzelliği sadece kadınla tasvir edebilirsin dünyada. Yani en güzel tasviri kadındır. O yüzden güzel bir kadın, evet, yüzü var bir tarafta. Bir de kem ve kötülük anlamına gelen yılan olarak. Yılan. Evet. Burada, evet, aslında madalyonun iki yüzü var. Evet, evet. Çok teşekkür ederiz size bu güzel röportaj için. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim. Nice bol şahmaranlar çizmenizi de ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Seyvam, bê. Bê Seyvam. Ez zaf teşekkür kena, zaf spasîye ken seba nê karê to rê, berhudar be, pîro kal be. Ti dîyo hetê ma de zamanê ver de, demanê ver de zaf şanikê ma vajîme Şahmeran ser amey qesî kerdene. Ya, ya. Na şanikêk ma vajîme yew şanika teze ya, varyanto teze yo ma vajîme. Varyantê o tenê ferqlî yo yê ma ra, ama hetê ma de kî zaf varyant estê. Ez zaf şa bîya seba na şanike rê ma vajîme. Ez kî şa bîyane, ez wazon ke nîyadoxê ma kî şa bê. Ma sava dînû. Guman ken ê kî şa bîyê nika. Ez kî kav kon. Heya. Vatena to ma rê çîyê esta, derheqê zonê ma de ma vajîme, derheqê nê bernameyî de, program de? Nika vatena mi zaf a, wazon ke zaf çî vajin. Ama tew verên de ez zaf şa bîyane ke sima xeylê ra amay, ama ma de qesey kerd, ma kî sima kerd meyman. Weş war be, weş war be. Ma şa bîme, çira şa bîme? Ma wazenme ke şarê ma zonê ma ser o bixebetîyo. Çike zonê ma kamîya ma wa. Zonê ma, gorê mi zonê teyr turan o. Teyr tur zonê ma de qesey keno, tu zanena, ez hîn va. Ya, ya, zaneno, zaneno. Ma îndî zaf derg mekerime, hewa serd o. Heya. Ya, ma serd o. Ya, ya, ningê mi cemedîya. Nîyadoxanê xo rê ma xatirê xo biwazime. Heya, ez nika îta ra wazon ke ta alvazê ma hewl estê, çekuyanê ma ser o xebetîne. Ez yînû ra îta ra silamê ho ruşnon, ma û pîyê ho, waanê ho, biranê ho silam kon. Rind qaytê zonê ma kerê, çike zonê ma sima yê, sima kî zonê ma yê. Ma ke zonê ho ho vîra kerd, ho ho vîra kenme, jumîn ho vîra mekerme. Torvikanê ho de qaytê torvanê ho kerê, ala çekuyê ma estê, çinê, yînû vejê. Vejê hem ma de, hemî kî domananê ho de bare bikerê. Çike esto pistinê înan de ma vajîme peşa dina de. Heya. Wa biyarê war, nîyo? Ez van Heq vê dînû de zaf çekuyê ma estê. Ez rind zanon, hemî dewe der ê, înû uza ra vezê, ma de bare bikerê. Ez zaf teşekkür to rê ken. Ez kî to rê. Bimane weşîye de. Ez zaf şa bîyane. Xatir be to. Mi sima dê, rind qaytê ho kerê, reyna sima wazenme bêrê îta. Şima ser. Heq kar gureyê to heçê nêbero ma vajî. Allah Allah. De xatir be to. Nîyadoxê ma delalî, ma sata verêne kî sima rê va, ma kot derîme, suka Mardin derîme, ameyîme Mardin. Mardin ke va, sima zonenê ke telkarî yeno ra aqlê însan, şem yeno ra aqlê însan. Ma kî vake ke ameyîme, linga ma kote ve Mardin, şêrîme telkarî bivênîme. Embaza mina ke lewê mi der a na kam a, na Fatma wa, sima aye nas nêkenê. Badêna sima aye kî nas kenê. Xo nas kerdene de Fatma, yî kî to nas bikerê. Ora dima selam ci dîme, yîne de qesey bikerîme. Ez Îstanbul ra ameya tîya, zanîngehê Artuklu de ma wenenê, ziwan de ser, ziwanê dimlî ser ma wenenê. Nê weyîrê keyê de ma yê, hem telkarîye uğraşmış benê, hem zî suryanî yê, bol weş merdimî, ma newe îna bisnasnê. Aha, ma reklamê yîne kî kerd, vake ke nika Fatma, mi vake ke Fatma, ez telkarî zof wazen, ma cayê kî nêzoneme, sifte ameyîme ma suka Mardin, a kî vake ke Çiğdem abla, Çiğdem ama, ez to rê hevaltên ken, bê şêrîme ma arde wayîrê çê xo, çê xo yo ez vajî, ti hên va, ameyîme îta, ala selam ci dîme, tenê kî yîne de qesey bikerîme. Merhabalar diyeyim. Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Şöyle geçelim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Fatma, ti kî bê lewê mi waye, ti bê na het de vinde, na het de nîya vinde, nîya vinde. Nika qesey keme, tenê nîya vinde, qesey keme. Çayê ti kena waye? Serd o, silîyê kî vorenê, coka ra ti hên kena ez vajî. Wellahî serd o. Serd o. Daîre, daîre nêzon daha seke. Ma ameyme silîyê kî tey ardime. Şima bereketê wa ard. Bereketê xo ma tey ardime ya. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Tekrar hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk, sağ olun. Mardin denilince aklımıza, herkesin aklına daha doğrusu, evet, doğrudur, telkari sanatı geliyor. Doğrudur efendim. Ve bu sanatlar ve Süryaniler geliyor. Bu zanaatla da siz ilgileniyorsunuz. Evet efendim. Kolaylıklar diliyoruz. Bize biraz telkari sanatından, kendinizden öncelikle bahsedin. Tabii ki, tabii ki. Tanıtın kendinizi, ben, sonra. İshak Akyüz, 28 yaşındayım. Yani yaklaşık diyebilirim, 12-13 yıldan beri bu sanatla uğraşmaktayız. Öncelikle telkari, yaklaşık yani 2000 yıldan beri, hatta diyebiliriz ki milattan önce devam eden bir sanattır. 2000 yıldan beri özellikle Süryanilerin yaptığı bir sanattır. Telkari ne demektir, nasıl yapılır? Külçe halindeki bir gümüş eritilerek makinalarla ince tel haline getirilir. Ondan sonra o tellerle Mardin'in değişik motifleri çift aracılığıyla ve hani ateş aracılığıyla birbirine monte edilerek bir Isıtma sistemiyle, evet, ısıtma sistemi, tabii, tabii, ısıtma, tabii, evet, ısıtma sistemiyle yapılır. Evet, evet, evet. Burada da değişik modellerimiz var. Buna biz şahmeran diyoruz. Eldiven, eldiven. Evet. Şahmeran. Şöyle bu yüzüğü orta parmağınıza geçiriyorsunuz. Ondan sonra. Fatma, yo to esta? Ê mi çin ya, mi nêgirot. Ê to çin a, hona nêgirot to rê? Nê, nê. Ya eminê ma ya, da nêgêna newe. En dima de perkin pêne ra bigêra. Pêne ra bigêra. E. Bu şekilde, bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Mesela bu modelin bilekliği var, halhalı var, küpesi var, kolyesi var vesaire tabii. Buna biz kişniş, telkarinin kişniş modeli. Kişniş modeli diyorsunuz. Evet, evet, evet. Ya da delal, na çika sima zonenê? Toqe. Toqe? Ma çika? Bu saç tokası. Evet, evet. Pepije, pepije, evet, evet. Pepije. Fark et, pepije. Evet, evet, pepije. Evet. Fatma, porê xo bîya bay. Evet. Aa, anîya, nakî. O, porê to qolin da way. Aha, bîye. Aha, aha. Nakî toqa wa. Aha, Fatma kî toqe ho gurete. Na çika? Broş. Broş. Broş, yaka iğnesi. İğnesi de burada. Öyle açıp yakanıza takabilirsiniz. Nîya. Besenêken bira. Bu şekilde. Oo, oo. Çok güzel. Na kiş ser daha rindek a? Zaf rindek a. Fatma mi? Ti toqa xo vete way? Mi vete. Ta ronîme, ta ronîme. Ez pê cê Fatma xo rê jî toqa cên. Fatma, îta Mardin de waxtê sima, rozê sima çitur derbaz beno? Tenê kî to ser qesey bikerîme. Hem nîyadîme nîya, badena kî nîyadame, çîyê cême ho rê. Wellahî tîya waxtê ma, yanî kilm o, senî kilm o, finê ra heme çî beno tarî, yanî roj bena tarî, ma kewnê keyeyo mîyane. Ma nêşenê şirê cayê. Zek cayê roniştişî çin yo. Ama Mardin cayêndo zaf weş o. Yanî ke bîro tîya zek ganê kesî tîya teng nêbeno, sıkılmış kes nêbeno. Cayê geyrayîşî bol esto. Mesela cor de kilîseye esta. Nezdî 1500 serrî aya ca de, yanî en verîn, 1500 serrî verî kerda. Yanî aya ca gerek, yanî ca zî bol weş o. Ma ca zî bivîne beno weş yanî. Nika înşallah vîneme. Fatma, xora suka Mardin 1600 serra raver amo meydan. 1600 serra raver amo meydan. A kilîsa kî 1500 serra raver virajîyo. Eyn wurî yo. Suryanî tîya en verîn qedîm halq ra jewerî yê. Ma zî îşte amey, ma yê sinasnay, ma ci ra bol weş, yanî keyf girot, ma ci ra sohbetê ci bol weş o. Bol merdimê rûyê huwateyê. Bê ey zî, evet, bol weş wenê, bol zî însanî ser o, yanî ganê wi danê a. Yanî ci rê merdim bol qedir o. Gonegermî yê, hên vana. Gongermî yê, rast e, rast e. Fatma, nîya nîyadîme. Kerem ke bize eşlik edin. Böyle bir bakalım biz. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tîya telkarî meşhur o. Ez zî ameya hema ra î karê mi, mi tîya ra telkarî girote. Ti gurete o rê? Mi wurê girote. Fatma? O keye de. Mi wurê goşare girotî, zî kolye zî girot ci ra. Kolye zî guret. Bir de motîfê tîyayî estê, di hîrê motîfê ci estê. Mesela motîfê ci kamcî yo? Motîfê îta. Şu yüzük. Şu yüzük takabilirsiniz. Bu küpe. Bu ufak setler. Ama rindekî yê Fatma. Evet, evet, evet. Karo çetin o. Yanî normal gümüş ra çetin o. Vêşî xeftêne ser o. Şöyle bir motife bakabilirsiniz. Bakın şöyle bir motif. Pê dest yeno virastene. Nî pêro pê dest yeno virastene, nîyadoxê ma delalî, kara da giran a, kara da çetin a. Mesela bu tür nakışlar, bu tür nakışlar, buna benzer nakışlar Mardin'in evlerinde de bulunur. Taşların üzerinde de bu tür nakışlar, bunlara benzer nakışlar vardır. Çıkaralım bunu. Evet. Size de çok teşekkür ederek. Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Çok güzel. Ufak set, evet. Değişik setler hepsi burada. Ellerinize, emeğinize sağlık. Sağ olun, ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Değerli vaktinizi bize ayırdınız. Çok güzel gümüşleriniz var bu arada. Başarılar dilerim sizin için de. Bira xêr ama. Tu zî bi xêr amey, şima çiman mi ser amey. Ser çimê to weş. Ez Hüseyin, baş a, sax be, şima senî, şima zî baş ê, rind ê? Şima ser, Heq razî bo, ma kî rind îme, weşîye der îme. Nika ma to nas bikerî sifte. Ez Hüseyin, dimayê nameyê min Ekîn. Hüseyin Ekîn. Lajê Cemîl ya, Cemîl Hecî Ehmedî, Hecî Ehmedî Sofî Evlayî. Û ez etya, sera çimê de jî, ez etya ewk zanengahê de, zanengahê Artuklî de, ez yaşlı bakım programî wanena, ma wên extîyaran ra ser extîyaran ma ewk kenê. Îta wendiş de. Erê, wendiş de. Çand serr o? Ay di serrî yo, ön lisans programî yo. Ön lisans wanena. Erê. çi ser wanena? Ez ser ewkê îxtîyaran ra wanena. Ma wên îxtîyaran ra, yanî ma bakımê îxtîyaran kenê. Bakımê îxtîyaran. Erê. Bi tirkî ma vajîme? Yaşlı bakım programı ma wanenê. Yaşlı bakım programı. Erê. Heq to de bo, Homay to de bo ma vajîme. Sağ ol, spas kena. Eyvallah. Nika ma wazenîme to ra pers bikerîme. Ma na dem de kot derîme, no caw rindek, caw delal kot yo, ma rê vajê. Ma Mardîn de enka, etya Mardîn, eno keye û etya, No îta verende keye bîyo, hînî yo? Erê, verocî keye bîyo etya. Verocî keye bîyo. Çi wext amo viraşte? 800 serre verocî amo viraşte. 800 serre. Erê, yanî 800 serre vero. 1000 serre est, erê, nêzdî 1000 serre amo viraşte. Wextê Yahudîyan de amo viraşte. Amo viraşte. Yahudîya do viraşte. Erê, Yahudîyan etya do viraşte. Û bi sîyanê, bi zinaranê ewkî Mardînî amo viraştî. Kerra Mardînî, kemerê Mardînî, hînî yo, nîna ra vanê, xusûsî. Erê, kemerê Mardînî yo. Ma zî wext bo, ma yenê en cano şenê ro, welew ku ma zî dew de ma bî pîlî xwu ra. Kê ma eme têde herînî bî, têde kulînî bî. Cayî. Nika ma ewk bikerîme, vajîme ke yanî Husên vano ke ma eke eme tîya, eme îta nişeme ro, hîn zaneme ke keyê xo de, erê, keyê xo de. Senkî eynî yanî. Çira? Eynî, eynî kîya. Ma zî, yanî ma dew de bî pîlî. Kê ma eme herîn bî, têde kulînî tede bî, cayê livînan tede bî. Dima ebe no qeyde ame viraştene. Erê, yanî verê, keyê verên ma vajîme peron, ebe no qeyde, ebe kerra ra ame viraştene. Erê, heme bi kerra ra ame viraştî. Keyan aynî enê canan zehf ê. Ma zî çiqasa wextê ma bo ma gêrenê yanî kî. Îta wextê xo ma wextê xo îta derbas kenê. Ez wazen pers bikerî, yanî semedê îta ra, yanî derheqê nê kemer ra, gorê xo senên o, yanî amnan senên o, zimistan senên o? Erê, etya amnanî honik o, zimistanî germin o. Yanî însan ewk nêkeno, çarayî nê etya beno serdin, nê etya beno germin. Vajîme ferah o. Mi ferah o, ana însan. Bîna însan îta zaf weş yena. Erê, senkî. Yanî enisî, ewk enê sîyan zî esto yanî. Însan etya eynî psîkolojîkmen rehet ma vaj. Zaf rehet o yanî. Çunkî radyasyon çîk nêno zerey, enê kerran ro nêno, derbas nêbeno, ewk nêbeno yanî. Aye ra zaf rehet o. Ma zî yanî ma vajîme îta, hewayê îta, ebe hewayê îta însan îta beno weş. Însan çarayî nêdeceno yanî. Etya, erê, eynî yanî kî ya. Araq çin o. Nê, nê, çîk çin o yanî etya ana. Cemedîyayîşêk çin o. Nê, nê, çîk çin o qetîyen. Îta ke bêrê ronişê merdim ma vajîme, nêcemedînê. Yanî qe soba, çila, mila qe lazim nîyo yanî. Nê, çîk ez îcab nêkeno yanî. Îcab nêkeno. Îcab nêkeno. Yanî. Ez xatirê xo wazen to ra. Sabî, çimanê mi ser amey, sabî, şima zî çiman ser a, çimanê mi ser a. Çay xo bişimeme hînî yo, heta ma çay xo xo vîra. Erê, ma çay kezî. Bor. Dadi şo, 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 şo. Silî zor keno. Heya. Vinde. Ha. Hadi, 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 hadi. Qapan kerîme. Qapan ke, hadi. Nêno ma delalî, silîye vorena, binê silîye de mendîme, suka Mardîn de vîme, ewro ma bername xo Mardîn de vîyarnayîme ra. Ameyîme peynîya raye, sima ra xatirê xo wazeme. Some tepîya yeme tepîya çewunê sima rê beme meyman, sima hata o waxt bimanê rindîye de. Nîyadoxê ma yê delal, raştî kî zê Çiğdem Xanimî şilîye varena, makyajê Çiğdem Xanimî nika hete ra şî, ez kî qesê derg mekerî, xatir be şima, bimanê weşîye de. Xatir be sima.